Муниципалитетсенчи ҫулсемшӗн яваплӑ специалистсем валли Транспорт министерстви Ҫӗнӗ Шупашкарта ятарлӑ семинар йӗркелерӗ. Ӑна ирттерме кӑҫалхи пӑрлӑ ҫулсем хистенӗ. Иккен, ҫанталӑк кӑларса тӑратакан йывӑрлӑхсене хирӗҫ кӗрешме чылай ҫӗрте хатӗр пулман. Малашне Чӑваш Енри ҫулсене мӗнле пӑхса тӑрасси пирки Вероника Павлова корреспондент каласа парать. Ҫакӑн евӗр кӗреҫепе Чӑваш Енре ку таранччен усӑ курман. Вӑл ахальлинчен тӑватӑ хут хаклӑрах. Подрядчиксене ӑна туянма кӑҫалхи ҫанталӑк хистенӗ. Воддорстрой пӗрлешӳ тӗслӗхрен республика шайӗнчи ҫулсене ҫеҫ мар, Мӑҫиччӗ трассӑна та пӑхса тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ йышши хатӗре ирӗксӗрех туянма тивнӗ. Унӑн усси куҫкӗрет, пилӗк сантиметр таран пӑра ҫӑмӑллӑнах хырса каять. Ку лезвие вӑл хытӑрах материалран ытти ытти лезвисенчен и унӑн те тӗрлӗрен шӑлсем пур. Ҫул ҫинче, обочинӑсем ҫинче лайӑхрах, ытларах ӗҫлеме май парать. Леонид Евдокимов ҫул-йӗр тытӑмӗнче 20 ҫул ӗҫлет. Кӑҫалхи пек ҫанталӑк пулнине вара астумастӑп тет. Ҫумӑр ҫине-ҫине ҫунӑран ҫулсем хытах пӑрланса ларнӑ. Ҫанталӑкӗ те вылясах тӑрать. Паян ӑшӑ, ыран сивӗ. Тӗслӗхрен, Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Пӑртас ялӗнче пурӑнакансем пӑрлак ҫул ҫине конькипе те ярӑнма тухнӑ. Ҫак видео социаллӑ тытӑмра анлӑ сарӑлнӑ. Вырӑнти влаҫсен сӑмахӗпе ҫула ятарлӑ хутӑшпа сапсах тӑнӑ. Сакӑр хутчен сапнӑ унта. Январьтен, пӗрремӗш январьтен пуҫласа 25-мӗш январьччен сакӑр хутчен сапнӑ ҫав ҫул ҫине. Ҫанталӑк выляса тӑнипе ӗҫлеме, лайӑх ӗҫлеме ӗлкӗреймен халь. Паянхи кун халь унта пӑр ҫук хӑй. Чӑваш Упрдор пӗрлешӳри специалистсем ҫула тӗпчесе кайнӑ, чӑн та хальхинче ҫитменлӗхсем тупман. Сӑмах май, вӗсем чылай муниципалитета тӗрӗслевпе ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗринче ҫулсене япӑх пӑхса тӑни куҫкӗрет. Реагентсене те шеллесе сапаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, чылай чухне пӑра пӗтерме хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ усӑ кураҫҫӗ. Анчах та ӑна тӗпченӗ хыҫҫӑн тӑвара перекетлени палӑрнӑ. Хӑйӑр ҫеҫ сапаҫҫӗ тесен те юрать, ӑна вара ҫил вӗҫтерсе кӑна каять. Шӑпах ҫакӑн евӗр ҫитменлӗхсене пӗтерес тесе семинар йӗркелеме шутланӑ. Хӑйсен опычӗпе Росдортехнологи пӗрлешӳри специалистсем те паллаштарчӗҫ. Транспорт министрӗ Владимир Осипов ҫакӑн евӗр тӗлпулусене тӑтӑшах йӗркелеме шантарчӗ. Енчен те ҫул-йӗре пӑхса тӑракан организацисем хӑйсен тивӗҫне япӑх пурнӑҫлаҫҫӗ пулсан республикӑра пурӑнакансем кун пирки социаллӑ тытӑмсенче тӳрех аса илтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.